ngwipyaw kabu gara wunli hte hpring tsup ai shani nhtoi rai nga u ga. Dai hpawt gaw, lata ginjai chyeju jaw ai lam hpe aten lahkawng ngu na hta, magri lapu zawn ngu ai ga baw hte n-gun atsam woi la na nngai. Yawhan daw kaba 3, kaji 14, 15. Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Magri lapu a lam hpe Bu Hkawm daw kaba 21, kaji 4 kaw na 9 kaw e anhte hti shaloi mu lu ai. Israela amyu masha ni Edom mung hpe kawai nna nawng hkyeng makau hku garet hkawm mat wa ai shaloi, hkrunlam yak ai majaw, Karai Kasang hte Mawshe hpe amyu masha ni madu mahkrawn nga nna aput ma ai. Anhte hpe si ma u ga nga nna, Egutu mung na hpa rai woi pru wa myit ta? Muk mung n nga, ntsin mung kata re ai de woi wa ndai. Ndai atsit n nga ai muk gaw anhte sha jin saga ai, nga nna aput ma ai. Shing re ai majaw, wan lapu kawa ai hte amyu masha ni si hkrum ma ai. Shaloi amyu masha ni gaw Mawshe hpang de sa nna, anhte gaw Yehowa hte nang hpe nhtan shai ai hku tsun kau ai majaw, shut saga ai. Yehowa dai lapu ni hpe anhte kaw na seng kau ya mi ga, anhte a matu hpyi ya mi, nga nna nem ma ai. Mawshe mung amyu masha ni a matu hpyi ya sai. Dai majaw Yehowa Mawshe hpe wan lapu galaw nna, dawng hkawn shadaw hte sharawt tawn u. Lapu kawa hkrum ai wa kadai mung, dai hpe mada yu jang, asak hkrung na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Dai hte maren Mawshe gaw magri hte lapu galaw nna, dawng hkawn shadaw hta sharawt tawn wu ai. Shing rai, lapu kawa hkrum ai kadai mung, magri lapu dai hpe mada yu jang, asak bai hkrung lu ma ai. Dai asak hkrung lu ai lam gaw, kamsham nna yu ai ni yawng asak hkrung lu ma ai. Lapu achye ningma sawng tim, bai hkrung ai, lapu achye hkang grai law tim, bai hkrung ai, gara shara kaw achye hkrum tim, bai hkrung ai, masha kaja mung, n hkru ai masha mung, bai hkrung lu ma ai. N kam n sham nna n yu ai ni chyawm gaw, si mat ma ai. Lapu achye ningma kaji tim, si ra ai. Lapu achye ningma langai sha rai tim, si ra ai. Gara shara e mi achye tim, si ra ai. Masha kaja mung, n hkru ai masha mung, si mat ma ai. Dai hte maren, sharawt da hkrum ai Masha Kasha ngu ai Yesu Hkristu hpe n hkap la n kamsham ai rai yang, yubak mara kaji tim, hten byak hkrum na, yubak mara langai sha rai tim, hten byak hkrum na, kaning re ai yubak mara hte tim, hten byak hkrum na re. Masha kaja mung, n hkru ai masha mung, maren sha hten byak hkrum na ra ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai rai yang, yubak mara gade sawng tim, htani htana asak lu la na, yubak mara grai law tim, htani htana asak lu la na, kaning re ai yubak mara lu tim, htani htana asak lu la na, masha kaja mung, n hkru ai masha mung, htani htana asak lu la na ra ai. Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da hkrum nu ai. Magri lapu hku sharin ya ai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yang, si ging ai kaw na asak bai hkrung lu ai lata ginjai chyeju jaw ai lam rai nga ai law. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Madu, hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, Wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap myit pri hte ndang la hkam sha ra, nye a asak malai hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam. Wudang hkrun lam, Karai a tsawm e jaw hkrun lam. Wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam. Mungkan masha ni hkrum sha na, machyi tsin-yam yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm myit, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi tsin-yam, htum wai hkam sha ra, nye a Madu Yesu hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam. Wudang hkrun lam, Karai a tsawm e jaw hkrun lam. Wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam. Mungkan masha ni hkrum sha na, machyi tsin-yam yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm myit, sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, sai tum sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap myit pri hte ndang la hkam sha ra, nye a asak malai hkawm ai hkrun lam.